Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel saya, sahabat ngombe ya teman-teman. Nah teman-teman, kali ini pagi jam 6 lebih. Nah ini Mas Teguh mumpung libur semua, dan ini Mas Teguh keluarin burungnya semua dan masterannya semua. Oke, ini dijemur ya teman-teman ya. Kita lihat ya. Kita lihat nih dari sana. Ternyata nggak kerasa sudah sebanyak ini. Wih, kita hitung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 sih bisa memutai. Mantap, mantap. Kita jemur paling ya sekitaran 30 menit saja. Tidak usah lama-lama, cukup memanasin aja tubuhnya teman-teman. Seperti ini ya. Oke.